Peqqinnerulernissaq ajornanngilaq. Timivit qanoq atortarnera nerisartakkatillu eqqarsaatigisarukkit. Peqqinnartumik inuuguit nalinginnaasumik nakuussuseqarnerullutillu nukissaqarnerussaatit. Peqqinnarnerusumik inuuneqarnissamut aqqutissaqartuaannarpoq eqqarsarluartaruit. Nerisastat arlallit ajorluinnarput. Pingaartumik orsoq aamma sukkoq, orsoq aamma sukkoq. Ilami una inunnguakkuluk takulaarsiuk sukkutorsimagaama orsutorsimagaami imannak isikkoqalersimavoq. Oqarferusunnarpoq. Qanoq isumaqarpit? Kakkaassuaq. Tassa orsutorpallaarsimagaanni, sukkutorpallaarsimagaanni taama kinguneqartarpoq. Naamik sussaanngivippoq, taamaattumik kalaaliminernerusalerniaritsi. Soorunami nallinnaqaaq taanna angutinnguakkulussuaq aamma pualaqigami. Ningiumik oqarpoq tassa orsutorpallaarsimanera pissutaalluni taamaassasoq. Uanga nerisarniuk eqqarsarpunga sianiinerulerniarlugit massakkumiit. Ataataatiga, haa una takulaariaruk, peqqinnartunik iluamik nerineq ajorami ima isikkoqalersimavoq. Tassa taamaaseriaannaavusi, kalaaliminertortarniaritsi, peqqinnartunik nerillusi. Qaa ilumuunngilaq, inunnik taama pualatigisunut inoqanngilaq. Qaa ilumoortumik uanga tamakku qiagaakka. Ila itilaallaamik angut pualavallaarluni orsuiartittusoortoq tassa pualaqigami. Kisianni aatsaat taama ingattarsertitsisunut tusaavunga. Inuk 250 kilo oqimaassusillit isiginnaaraat. 250 kilo, mand. Filmiaqqamut atatillugu oqaluutsilaarusuppakka. Aana panippit taquaasivia nassaara igaffimmi nerriveeqqaavani. Haa? Taamaattoqarsinnaanngilaq. Tamakkua akuerineqarsinnaanngillat. Anaanatut akisussaaffeqarputit. Akisussaaffeqarputit. Akisussaaffik. Aap. Ilumoorputit. Akisussaaffik. Pani! Suu aamma pani qaaqqulerpiuk? Haja. Oqaluutinnginnitsinni uku nungoqqaalaakkit. Anaana massakkut perlalinngilanga. Sooruna taquatit nungunneq ajoritit? Nungunniaraluarpakka kisianni iipilisorlungalu banaanisoruma taavalu uku nerisinnaajunnaarlugit. Iipili. Nalunngilaq ilaa nunatsinni qanoq nerisassat akisutiginersut aamma oqaluuttarpakkit. Angerlarsimaffinninngaanniit taquassat nerisassanik nassaraangavit nunguttassavatit pingaaruteqarpoq. Soorlu una anaana iliuuserisaa immaqa pitsaanerulaalaarsinnaasut. Asuki. Malinnaaniarisi misissueqatigiinnerussuugut kingorna. Uasarpugut nunguaq. Ilaqutariit løbertikkunni angajoqqaat meeqqallu nerisassioqatigiittarput. Ullumikkullu Jytte Lindskov Jacobsen ilaqutariinnut peqqinnartumik nerisaqarnikkut inuuniarnikkullu siunnersuisartoq pulaartorivaat. Qanoq niuerniartarpisi? Ullut 14-ikkaarlunga uanga siumut niuerniartarpunga. Aa, torrak ajunngissusia. 14-ikkaarlugu niuerniartarputit. Torrak. Taamaaliortuaannarnikuuit? Naa, siornatigut ullut 14-ikkaarlunga niuerniarneq ajorpunga. Meeranngikkallaratta ullut tamaasa saasinnaavara. Soraarnitaat? Ja. Perlileqqallusi? Ja. Taava suna koorinnut ikisarpigit? Immaqa peqqinnannginnerpaat tigoriaannaat siulliit taakkua. Neqerooruteqarsimagaangallu mamakujuttunik ilannguttuaannaavipput. Nerisassaq, nerisassaqarnerlu sananeqaatitsinnut pinngortitallu tungaatigut timikkut pisatarisatsinnut attuumasorujussuuvoq. Sukkoq, orsoq, nerisassallu peqqinnanngitsutut taasartakkagut ikattut nukissamik ulikkaartut timitta piumasorujussuusarpai. Imaapporlu ullutsinni suna tamarmi ajornanngitsillugu nerisassarpassuillu, ingammik sukkor nerisassallu orsukkaallat ingerlaannaq tigoriaannaatillugit. Timitta sananeqaataa iluaqutaasussaagaluaq ajoqutigeersinnaasarlutigu. Timitta qarasattalu sukkumut nerisassanullu orsukkaanut ornigukkusuttarnera taamaammat qaangeruminaassinnaasarpoq pissutigalugu sananeqaatitsinniikkami eqqarsartariaaserlu sakkugiinnarlugu tamatigut ajugaaffigineqarsinnaasarani. Imminut aqussinnaassuseq piumaffigisinnaanerlu soorlu imminut oqarfigaluni naamik ullumikkut sukkutornianngilanga apeqqutaasartorujuuvoq piffissaq sumiiffillu qanorinnerani. Ullaakkut qasuersimasilluni imminut pissaaneqarfiginerusutut misiginarsinnaasarpoq sanilliullugumi qasulluni nukillaangallunilu. Timeq qasuppat tarneq qasoqqassooq aamma killormut. Taamaammat sungiusarneqarsinnaavoq eqqumaffigalugulu sumi qaqugukkullu imminut pissaaneqarfiginerusarneq. Takuat meeqqat peqataasarput maani igaffimmi. Meeqqat nammineq aamma ulloqartarput aalajangiisinnaallutik sutussanerlutik. Ja. Immaqa sapaatip-akunneri allortarlugit aappaa kukkuku aappaa lasagnemi. Mamarisartik aalajangertarpaat. Ja. Peqataallutik. Taavalu nammineq aamma ikiuullutillu sanasarpaat, takuat ajunngissusia. Taamaalillugu aamma torrattorujussuarmik peqqinnartunik igaffimmi sammisaqarluni, nammineq sanalluni, ikioqataalluni ileqqut torrattorujussuit taamatut ilanngussinnaasaramik. Takuat ajunngissusia, tusaasinnaavara nerisat tungaatigut, nerisassat peqqinnartut tungaatigut ileqqusi ajunngitsorujussuusit. Nuanneqaaq tusaallugu. Kisianni igassagutta immaqa meeqqat qaaqqulaaritsigit. Ikiorsinnaassavaatigut. Ila, aasaqaakka. Qujan. Qanoq peqqinnarnerusunik nerisaqarnerluta iliuuseqarfigisatit, pingaaruteqarsinnaavoq nerisagut eqqarsaatigilluartarlugit. Amerlasuutigut kukkusinnaasarpagut soorlu ullut tamaasa immaqa soraareertilluta kaakujulluta niuerniaraangatta peqqinnarpallaanngitsunik piseqqajaanerusarpugut pilersaarusiorsimanngikkaangatsigit soorlu ussernartorpassuit illinnartut peqqinnanngikkaluartut pisiarisoortarparput. Immaqa mamakujuit, chipsikujuit, angerlamullu aqqutaani nerisarlugit. Taamaakkami isumallatsialaasinnaassorujussuuvoq, nerisassagut pilersaarusiortualaartarlugit immaqa sapaatip akunnikkuutaarlugit allattulaarlugit suunukua nerisassarigipput. Taava nalunnannginnerusarami aamma suut pisiassarinerlugit. Taava taamaalilluta makkua ussernartuusinnaasut pinaveersaartinnerusinnaagipput. Ileqqupalaat ileqqunik pitsaanerusunik taarserneqarusukkunik pitsaanerpaasinnaavoq ilaqutariittut pitsaanerusumut ineriartoqatigiinnissaq. Soorlu nerisassanik pisiniarneq piareersaanerlu assigiimmik isummerfiginiarsaralugu, isumaqartinniarsaralugulu. Aamma ilaqutariinni imminnut piumaffigineq pitsaanerpaassooq ilumoorsiortorpalaarpat, ilaqutariittullu kinaassutsimut immikkuullarissutsimullu tulluppat. Ilaqutariinnummi allamut pitsaasoq ingerlaannaq isumaqarneq ajorami ilaqutariinnut allanut aamma taamaassasoq. Tamattami assigiinngilagut, pingaartumik ilaqutariittut anguniagarisat aamma ilumoorsaartorsiorpalaassapput, misigisoqartassaguni ajuallattaanernik iluatsitsillattaanernillu. Soorlu assaa pikkorittunga, ullumikkut sukkutunnginnama, imatuunngitsoq, tassa sukkutussaavippunga tassa. Iluatsissinnaasamik imminut neriorsortarluni soorlu anguniagassaqartarlunilu ineriartorneq taamannak oqilisarneqarsinnaagami. Ningiu, illit una pizza kingulleq perusuppiuk? Qujanarpunga naamik. Kisianni orsuaq ilaa. Aa, ullumi pani oqaluukkakku. Sunaaffa taquassanik nungunik ajorsimagai? Kisianni isumaqatigiippugut, nunguttalerniarpaa igooq. Ilaa pani? Pani ilumoorpa? Wienerbrød taama akisutigisoq, mamartigisorlu. Ilaa mamaruna. Nerisatit iluamik nerisassagut ilaa. Iluamimmiuna neriniarlunga naatitartortunga. Taquassakkalu nungunnagit. Aamma wienerbrød taquanngilaq orsuinnaruna. Aamma ilissi iluamik nerisalerniaritsi. Orsuunngilaq uku sukkut ataat pitsittarpaatit. Ulloq naallugu atuarfimmi eqeersimaarniassagavit. Ningiumaasii filmaakkasi taanna takutikkamiuk. Qaqugu silattussagavit? Suli pitsaqarpoq. Isumaqatiginiarnera immaqa timeq ajoquteqanngippat ingerlaannaq isumaqarneq ajorpoq inuk peqqittoq. Uatsinnut nukatsikkusussinnaasarpugut tarnikkut pisuujusutut misigerusulluta. Soorlu qanga immaqa siulivut perlilernikuullutik piniartortatik tikittoorutigingaaramikkit, pisaanik orsukkaanik kalillutik. Soorlulu immaqa misigigaangatta angerlarsimaffiup kissalaarnera pikkunarnerujussuusartoq sila issitsillugu angerlamut apuukkaangatta. Assingaa soorlu nerisassaqarniarnerup. Ilaannikkut sukkoq imaluunniit mamartussat arlaat perusussinnaasarparput uatsinnut nukatsikkusuleraangatta. Taamaammat apeqquterujuuvoq inuup nammineq aqulluarsinnaasarnissaa pikkorisaarlunilu soorlu piareersarluartarnissaa.